ja tantsupõrandale jäävad väätsa eakate tantsuringi tantsijad. Ja nemad tantsivad siis teile tantsu Virginian Reel sarjast rahvaste tantse, inglise, kui päris täpne olla. Ja tantsijate kohta käiv tekst on siis selline. Väätsa rahvamaja eakate tantsuring on kirev seltskond meestest ja naistest, kelle loomus ei luba niisama kodus passida. Korra nädalas kokkusaamised on töised, aga puudu ei tule ka heast huumorist. Eakate tantsuringi juhendab karm kui õiglane naerusuine Leili Mäots.
ei Väätsa lauljad ega tantsijad ei lähe kergema vastupanu teed. Ja see lugu oli umbes 7 minutit pikk, nii et üldse mitte kerget killast. Täname juhendajat, kallis Leili, tule palun siia. Aitäh Leilile!